timete ase shida ya chakerete but bone kerana alenge school form 4 ngai kubona kaumana agochaka tu agoita mama akomoseri ogenda mama akogende kera agochaka mostly abunanya gutoka arondole the last born sijinero mwana uyo mokenero letete shida agoteba tarioye nera oyagoteba tarioye mama nera agoteba mwana noyo oyo yabona akomoshuku bone kera mama bwato mwana ubona akomotei mwana iga noyone akomokanya amotei bana biga kwanza taribane agoteba oyo tarioye kwanza bonsi mbari bane okana igoteba tei mama mina barigirta to mino nchemombe mondu sisko Mancho muligererio Gusii Voice na tukolinde ngokoletera mugano kuruchinse muchia Naikuru lio sugo bobasi constituency me ye county ya Kisii asingo koletera mugano bu munyaruka yomo mwisi komoke ulineganga yabosoma lakini chiwe sibolete chiobosoma karongo tegere story yae nelinga nego raised ne single parent oyo mamu mwabo tali tatu mabona tayo aro but tayo nka ibona tawate banga ari absentee dad abange bagotama responsibilities nana beringo tegere ono munyaruko tete gasoma lakini chibese cyo soma cya mubolire akanyaro umuntu yo maka mwakeresime kamutenga maybe you can contact Gusii Voice biribago konye at least nabakonyora abantu baroro bago support in one way or the other maybe agende na masomo yatwikire gaiga itokore mugano nere and I want us to listen to her about empower girl child maybe mambina barakonya nanda abantu bande notolega iga elia tutebye mugano na nkoganikiaga neti nande onye noko asomo ebo wancha sibali barata kumukonya na bakumukonya I'll put a number ya esimi na bwate nguchira konye kwana yoraga ni kumukonya amukonye directly somo ebo wancha nani nyasaye na bako senior asa kumukonya makna itinkuru kwa hotoli nere wegeti gatutenga kyakuruko karibu sana Santi. Samaritanga kikuruko. Samaritanga ku Frida Kemunto. Yes, Frida. Yes. Karibu sana Gusii Voice. Kanyore kine magie kuruko? Kuruko Rio Sugo village Mwamogotu. Naikuru. Aiganya cheki. Can you tell us who is Frida? Nimekara eresango Frida ningo ngikiagera gwatuligeti umugano gono rio igatotegerere n'abagusi bainde bali batuligereti chinse chiga. Samaritanga ku Frida Kemunto koru cheki Rio Sugo village Mwamogotu. Nkoru se familia ya atakoro kuseme ninche the second born ase familia wana 6 like nabo tuwate shida koruminto na ncheni mbate like niwete nsome nchego konya bari ba minto bakoro koruinse bana mama tawatike nero birika gotosomi agasomi the first born asaikira akakora form 4 gochimwenega sinya alafu bona na nche narenge second born ngasoe school like chibes chikabura bona nonde iskobo konyi tungorige ngenderere na masomo wate banga na second born sino tatele yangu kina kwa kuru noro bukego chagocha wante inga tatomino tayonka ngayachiete and what has been happening Kerende second born tata moroche last kerenge 2020 corona arenge egasi agachaga tikabona agachaka like keraye boroire ribwa bete bona agachaka nga ingana arenge narina moroche after there agateba na indoira nire egasi achita kerane egasi are Kajiado Nairobi but koirana katanya koirana tariko rueni support ya school na boko mo reach out como te dad ninta ke iriko gende school ogotebi tebi mamomi no motei mamomi na barigeri tatomi na batei tatomi no ningo nchetindi tatomi like ekena kya gototebi ene wakira tatomi ne simya ebye ko monyana gotenga nchetindi tatomi no tei mamomi tei mamomi na batei tatomi no ningo nebunere toreze gocha arenge tu no arenge kakera togo kina no arenge bona baba ke babere na bo batamurochi yo presence tari gocha Is he really your father?
Yeah, he is. Yeah. Maybe first born nere bachitena mama. Eyuntari very sure but bona babande into abaye. Na mbona naongea namna hiyo? Timetia shida ya chakirete but bone kirana alenge school form 4 ngaigu bono kagomana ago chakatu ago ita mama ako maseri ogenda mama akogende kirago chaka mostly abuna anya gutoka arondore kando nyuma ataracha kogenda 2020 na mwakinire gocha which kind of father tatomina virase muchumba nare omuibori tu ori okuboka tu ateberero tatageti tukono enko barora achake tukobo umani kobaita akobarama ani akobaita for no good reason agoita mama amaseri mama agende alafu na tutotigare gaule pone shida ningi mete into abake ako yani togo sinyu like nabako minyate ngati musacha kikware ngenere kai kwagenda chire kero kwagenda nyachikie chiro mumware ngenere abude bona tokonyara kumanya muibori mama ngo barengerende nere bono leta tushida auto include asama goso yo muibori otobeka nyebona baba ndito wate shida like one talk about traumatized mwana ko ende skura ochikonyora ngo ira nare kaninde fights chirenga like una inche na my brother uyo mwana to abete traumatized sana like ko ende skuru okonyora bakinga tarifiso korweru mama taringa nigasi abate twako ende bibarua like bibarua ebyo chibesa korigi nechimo ko chakorage za nyumba like mutakiri clothing ebintu ebinge wono school fee konyora ne shida yeah bausira kinti maite kyabaire by the way igoro ya baiboli abaka batamirenga timaiti I don't know the responsibility abere chinkomu to a point mugaka gotwara chindobo goitana no muina ogenda wakora class 8 yeah nakuwa performance na wate max 288 yeah korangiriwe school kie narangire tu Hema High School what happened kirana rangire tu Hema gatebi tata ngoge in school kibono rende nere responsible ngamatei tata rende juma matini ko matei kende ngoge ende school agantebi tabwati besa it said that ntige ko gende school kose timo sumbo achaka wanda itunga bona TS school ngamatei bona na kingo chaka go TS school at this age nenche yani nimbwate feeling ninche muiseke buye kaminto nimbwate feeling like I want insome tu yani mbe nche kokonya abande abanje you want to be a star in your home yeah yani nalibako wakapata ya mwisiku minto monene at least korwabu yani make something na barabumbacha gusumboka mono buna intu juinche na arolje bune shida tu akinerete alafu kingorigere na mama hariko uwezo yende yani tabwati uwezo oche mbali bakurwe bake batagete bagende school fees bado itakuwa shida yeah so parangere Hema agatebanga ta kwera school so what happened ngai kwachite mama tu angad visit agante okay ndeni by school gegere na Ikuru asome tu like abande ju ne village nona asome terio sugo bana agante na bokwenda na Ikuru tu asome bado na bogweta amatei shida teyo nche kogichege ndeke na nenso school buna abande ju na join it konya abande ba join matukaka like 2 weeks na join school bona like oko iguyani ngabona no chosome bori no chosome oko yani abandi bari school abasani bago bachire chi school ayawatika ile was yarenge yani bobe lakini mama kan advise akandigeri chi uniform chi kurase chikazi bari bakorire ga join ye school ngaso form 1 no so meta na Ikuru from form 1 to form 4 yeah how was your journey between the high school nabo yarenge nkong like ngoseri every day naga mpaka na bali mutina ba maitenga njengo ke school tu nseri boye gatararo erebesa like nyino go itina botwaga itu twaseri komisie school always me set of course karane na unit form 1 na nabona renke ko perform buya but one go seri mostly school thing like kama form 2 kama like thing your school like form 3 bado tindigo toka school mostly but na someta tu ngakora na madeni ngakora yeah
What was your grade in Form 4? I had a C plain. When we got to Form 4, all the high school level, your father is not present at home. Tayo present like ainge gocha. Pona gocha most ara check around the school. Njatindi komorora tu. Na 2020 kari corona na liachite akanyara tu ainge break ya yubono ninga tu arenge. Nalitwa rocha ine akagenda. Alafu tukaira ni tukaresume school yeyo na ikuru Form 4 kwa boarding. Like na bachite na bange gocha ngigutu na achite nenda akagenda. Achite nenda akagenda. Bone kiraga agocha mama bone ko bevita. Mama agotama juu agochocha kumurigyo cha kumuita museri mama bone ogenda. Ya kiragocha mama mindo tayoka. Tari gotoka. Kwanyako wali mama mindo ngiko gira tatum nako munyanyasa this way maybe bono kwa biru muntu mone. Ngumuborinde twagontei timeti twaseshidere agontei the last born sijinero mwana uyo mokenero letete shida agoteba tarioye nera oyagoteba tarioye mama nera agoteba mwana noyo oyo yabona akomushuku bona kegera arachiete na arachiete tarigocha like tarigocha pi kerachire once Wande kera mama wato mwana ubona akomate mwana iga noyone akomukanya amutei bana biga kwanza tari bane aho tebo yotari yoyone kwanza bonsi mbari bane okana igotea tei mama mina bari gitato mino nchemombe mondu sisko ngai amede bone kera moko iwa toko iwa amenyete Kajiado abwate family ngao se abantu mbaroro rali na barabukoruinga bagoteba tu tabwati nabwate tabwati ono mangana tu toko iguba nabwate mara tabwati. How can you describe your father? Bono time amangana like buna ere kia koenda tunegenda gotebigu ayinara koenda naro nabagocha tu atebigu like nabako eruma korwa segete egento gete ngo bakere ekine kia go take serious abaiterekera kyo gosaba sereri kira kyo gosaba kanere kira kyo yotato minale kobo muntu oli proud na ino tibesa la chitatoka ale present at least support ino roche na boko rangu muburi akingo gotemare na yani ogo chikarengera liga ya at least ya baiburi bane mbanganchite nande kerabwate tari gonti kangon support yare yeah but now it doesn't do it completely. It doesn't kabisa. Mama nongasikia ukora yako enda tumu monto omukarire gasi ya nyumba like bosibi binto akare gasi yeyo yeah akanu chibes chinga chiyako abaiga bake like bona bunenche fair natakiri kagenda bona bunokonya keronte gitego chango tomerwe fair yichibes chiri cyari wakanu mushara na chiraka like none ndagira zin simbwate besa ebintu kamebyo na bari abakerende na role Form 4 bono ebintu ebyo wetre Form 4 konya resi plain bono ngaki bugimo bwaba ngaki ngaigwataka kugenda nchina bona atagete koira na back ngirore but naende ikaba like bono bade shida ngochiwetera nabo chiwe chire chinge bado jubade fingo chikoborere ngatabigu nabona ende nsome tinga kanefi batinga bateyomete binte bye bikesg shopping like moibure tabwati pi mama tabwati pi naende asaikire agonte gakiba nabuno na atemire kunyara bona ende na kitoko kororochi nanji nabo wishete like ogende bono yani egasinya gante no nyebono besa turairanire ebintu mbiroro bire bitakeirire nde bikeigo tingo nyara bono tincheti koira na school you want to come proceed go in the college nkarabera isko nkarabera naribona nachiteko ko wish like bono ngende college mwaka kiwa college Form 4 2022 2023 2024 ukaba isko ndibona wa Unity college September 2024 na Unity Kakamega na Vaola KMTC ko kora comment health yeah na Vaola Kakamega KMTC community health ngakwa Unity school fees kwa kera na problem that is where we are here mwancho muligeria school fees na regara tolega iga a story yetu achaka kuruwale but the main point of this conversation nelinga tabwatia school fees kumwira ni school yali achika soma aikonye
and I feel like maybe there's someone who's watching this story or blessed it differently. Abakonya Nyasaye na gosineti encheragete ngao ilio konyo mwana oyo asomwa ebugwanje nabwate simi ya nkwere sale fee structure yae ngakia school fees yae abirige korema nimaita abantu mbara abande bara konyo mwana oyo mwisike elia konyo buguma bwaye gusakonye nka yabo as the only daughter asomutyobo at least nawe bamura bamwa bakurwose batwale inspiration nga my sister naso metana intuira nego tusomye au kora community health Navaholo Kakamega KMTC. Yeah, I know you will do something to her. Maybe she'll give a feedback later telling a mark night for your story. Maybe at least I was helped somewhere. Tatu mwabota hiyo tamile. Toko manyanga who is watching Mosamaria nabera abaye nabora mukonya aye onyolenga kwa change the story aye. Mamu abo she's trying. Onabona tolega tayo koliya kale sengencho abakonye at least anyo no shopping nebane sabuni abana bande mbale usinse hayo no mugaga tayo ese gibo tukubwa kekerale yangi na tayo can imagine. So wajenire Navaholo Kakamega KMTC ngaki wajenite ngaki ngai school fees ya rwete wa soerete mochango koletwe kinyoro Omuchango nabo bangetwokole but issues chikaba raised up like bona abantu barororo batagete kokora omuchango yes barororo abantu baote atatu mwabo kayare baote atatu mwabache tumabakora omuchango tato yo gakorangerigo agukana tari gocha ote agabuna abatigere natigere tomukungu n'abana abo abutindi gocha bono muchango tocheti okoru bone kero nakorete form 4 nachete gwaso Nairobi karigi chibesa nganyora chibesa chinanyorete nkasave ngenda ngakana oye certificate ko de eskuru na somete la fone china save tina chinanyorete nga join nanyorete 10,000 na china wate like ngatumia bune fair ngawole bindo tu nachete a friend kambeka mwaye bono ngachaka komenya mesike tokorunere ko binga around akambeka ngaraendo wachita Nairobi kara kolegas nara koletegas at least you will save 10,000 choka na save it like 30 ngainanga uye certificate na wate like 15k ya school high school ngakana ndonga yewe certificate bonekera ondwe tororo eishinde ngacha utumia ebinto koro Nairobi goche school rende nga join erichiracho 10,000. What about the community bakanete bakante mbari gokora muchango like nao babangete bacha like inga ande bakana oyo maybe umuntu oyo mute note andiri gokora muchango moibori ataracha by the settings yebinyoro squeeze amoncho moligereria nelinga bakonya muntu okonya abantu bagatenga ekaroteri nabantu bande se community nowadays it's very hard to get support akikorera abantu bali bakonya nelinga bayibolinga konya squeeze abantu bali bakeregister se ebinyoro twara itire binyoro abantu bali register kuligererirwe register yaunga how have you been supporting others so that you can be supported so it can be true ayokonyalikananga onyomu gako tali go support nere abantu bayambali go support nabana bakoroche ngayibaho chikoroche chibasi cyo support y'abande binyoro that is what is there one gwa jendere school first semester a fee structure ye school yeno ngakiere a fee structure per semester cover 43,200 yakero go join first year alafu second semester 39,000 Muwach semester bere per year. Yeah. Then utakiriwa somi miaka 3. Yeah. School fees per year yako bachiba sairenga. 78,000. So far, what is your arrears? Wikiraboni yabuna toliga. Sai mbate arrears ya 53,199. I know Montanari school just okore arrears ya 53,189. School fees yo mwana minto ondigereti 10,000 chiago, 500 chiago, 200 chiago, 1,000 chiago, 53,000 chiago, 30,000 chiago, 20,000 chiago. They can help this girl so at least ora kore areas you naninya sana bakonya kumuski ando yoraga ninga kumu support na entire
entire course. You are welcome to support, and I know Nyasaye ta kogotiga ne no mo take care no babuna ne guardian angel onya kuru ngorangora at least ne bangorangora kuma support Nyasaye na bako akogo konya ana waigo tuko saba kwane tu nyore nde wens yo rancha tu kon support in any way, like no ene rent no ene ndagre yani karonga de skuro konya de traumatized niku gotige skuru ngingo koranga ingo enda nchiko nginda kore yeah. Like eshida. How can people help you? Akibara ukoni oyo rango nya tu in wakana tu school fees na nyane rent konya timbu atindi kosiekerwe nyumba shopping konya rinda gere ina ekobega siengong. So how much is your rent? My rent is nyumba 2500. Umonda isko kwa muabone ratenere your rent and food. What is your budget in 1 month food wise ekarole school? Nabongo kora tu shopping no ine ya 1000. Yeah. Igumunta kwa 10,000 per month na bako nyoro your rent and maybe your basic needs. Yeah. Asomoti. If you can support her maybe in even 1 month utakuwa umefanya vizuri. Oliora basiko support school fees in KO na wo support. Namba ya simu noerega constantly. Ase screen ga ene namba ya and by then aboko nyekwana. Namba ya nere 0701 879502. Na naboko iroda 0701 879502. Frida Kemto Evans. Namba ya Frida Kemto Evans no ese screen ga uyo rata kumwakira simu na bako mwakira uyo rata kumukonya directly na bako mukonya ndwensi rata kobe guardian angel ya Frida. Namba ya nere ga simu. Just support her. Maybe she will be a story to tell in the future ngana chitega andaka nyara bantu bamukonyete. Maybe she can inspire nandiko konya bantu bande ka ekero nerara ko tochi ukora sinche chinga kinande mburane nyinge usi nkiorate muligereri to kuligereri tinsabnishiga iyo rancha go support century nde wansiora nyare tu na bongo appreciate yani ekero ngobera isiko iga bande bare skuru inakanga taribuya ngosaba tu nde wense wate omoyo go wanje aso moyo go wanje tumongo nyingire skuru. One word to your father if he comes across this video. Na ba wancha tu airane back home ndo mwanche te like abana ba twamo ama igatu atorie. Like abere kibuna abantu bande iskoga iga bagokonya abana bande nere na bya baye barakonya. And a word for your mother. Egento tunda matai no mokongware bado nagendere takobo mokong agendere tu to support nere tu support na onde wensi akonyoraga wasekenyoru. Mwana munyaruka wasoma bakabone yana ndakoligiga ngo yosoma challenges nko bakire sana sabana banyaruka, but I've come to realize abana banyaruka nowadays they need education sana neli ngomuntu kuba support sometimes tayo. Let's empower this girl. Nasakara go senior mokonye asomo ebuwanja, please just do it. Anya sana bako go senior asenchile mosende ilitalia eno ya Frida Kemto Evans. Frida Kemto Evans. Namba ya simu noeregagu just call her and pesa her. Urata kuma support in rent, you can do it 2,500 aso mwaka in 10 months, that is 25,000, right? Umuntu ratenga akave areas ye rent for 1 year 25,000, you can be welcome to yura mwe kuma support. Imagine 1,000 abatanga budget ya yo kuragira umuntu 1,000 yasati yao senge mwana minto agera uchiko wakonya Frida nima itenga itawezekana. Na ndenya saya na bako kusisenia. Frida, thank you so much. And you never know, God will make a way where there seems to be no way, right? Sango konyari, and you will come with a testimony here. Maybe you tell us nga Montenaru wakirite simi will change your story. Yeah. Thank you. That's my prayer. Yeah. Sati hao sing baba. Yes, Biema. Mancho moligereria, tianko likuru wasaiga na ikuro nyacheki kenjoroki wadanga kikuru Mwamogotu bobasi constituency ababasi mwana ino naregaiga ndibwensi maitengo mubasi bantu kuronya cheki balimo seniri nyasaye mwana mino yiga konyango mwana mino abagusini general
mugusikuru Nyamira mugusikuru wapi na wapi au sina abantu banchaine just support this lady and God will bless you. Nchemak na itinkuru kutumira nasi mugano wote.